Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí yó gom así. Añí onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 28 tarík November 2025, aijjar hóbor óilde Military Council e dóijje dé Rohingya héttun kessú eri diyé dé iínor babote edda ziín European Union asé, itarar torfóttun Bormar Rohingya koumor babote alok okkoda fáisala loiyé dé iín odda, ziín Bangladecór hókumot asé, itara Rohingyar mabelaré duniyar nozoriyar uore ainné buli hoi hókumotor torfóttun elan goijjé dé iín odda. Pakistanor ziba Imran Khan asé, ibar ehónor hálotor babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín goto hailla hoiyé fán, Malaysia zaibolla buliyóre doriyar rasta loi ekkada boat 513 zon Rohingya loiyóre Novemboror 21 tarikka ziín boat zar, ítararé eddók foñtor mare Military Council e dekíyóre ítarar navy asé dé ítarar torfóttun hámla gorónor zoriya gura fuain, beçiyain ziín niki asé, ítararé rukí arbar dóri loi Aikkafor ziín gáñthi ókkol asé, iínor mare rakí diyé. Ehá, e boat híanottún ziín Rohingya ókkol uiththé, ítara óilde Arkanor Rohingya ókkol, ítara Pokthó Thon ziyán niki asé, Mog bagir dalali goré dé Gujjali yíanottún hítara boat loi niyóille, niyóille dé héçe Military Council e dekónor zoriya hámla gorí tiya gorá félai. Há, tararé alok alok goríyóre zaga ókkolor mare raikké. Ar dóijje dé héttun 70 zon foijjonto Rohingya ziyán niki Aikkafor Miyuma ye sakén asé, yíanor mare raikké. Ar gura fuain odda maiya fuain dinot 208 zon asé dé íinoré Aikkafor ziyán niki college asé, éçe tara noiya ekkada gáñthi banaiyé dé ziín Assong 36 nombor asé, yíanor mare raikké. Baade baki 250 zon asé dé hítararé Aikkafor ziyól ziyán niki asé, yíanor hudún Assong asé dé iínor mare raikké hoódde yíanoré hóbor faa giyé. Ar ziín dóijje héttun gura fuain 560 zon foijjonto eri diyé, ar 560 zon híinor mare 45 zon morot fuain, maiya fuain 20 zon dé yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar e gura fuain híinor family ziín asé, iín becadiya Búdidong, Mongduttu, ar só zon ziín Bangladecór kemottún nizor family loiyóre dola óibolla Malaysiar uzu lizadde, endilla yó report mutabek zana giyé. Ar héçe bútore boc 7 bosórottú 14 bosóijja foijjonto Rohingyar fuain ziín niki nizor bafma, nizor bái boinain hítarar átor mare lizaibolla fueza ziín niki dalal ókkol asé, itarar átor mare, debecór mare endilla dóra foijjé. Ar ziín dóri raikké dé híin Bangladecór héçagottún ziín giyé, ítara adda baade kemottún, baade Mongdu Búdidongottún Novemboror 7 tarikka góttu niyóille ar taráre ziyán niki Ratidong thonor Cámila buli hoiyóre fara asé, yíanor mare Rohingya ókkolor beca beci éçe dalal ókkol baade Mog bagi edda milaiya asé dé héçe Bangladecóttun zedún liza becadiya Mongduttúno Cámila hoóde zaga híanor mare raké ar itaráre yó Cámila hoóde zaga híanor mare 7 din foijjonto raikké. Baade híanottún Puna Join ziyán niki asé, yíanor mare nizaiyóre 4 din foijjonto rakónor baade buñçor mare tulí diyé. baade murottún zaibar cómare military councilor neviye dekonor baade hamla gorí baade nevi mare tuli loi Aikkafor ziyolor mare foóñsai diye de, endilla hoiyóre hóbor mutabek zana giyé. Eha Bormar mare Rohingya koumor uore hódor bari zulum gorer, including genocide oddo ói zargoi de halotor mare Rohingya ókkol zaga bozaga, gór sára, bari sára ói giyé goi de endilla halotore samna gora foredde yíanolla buliyóre Rohingya ókkolor hána finar modot ókkol goríbolla da ar Bormar babote alok okkoda noiya faisala European Unionor Parliamentor torfottún goto hailla bút diyóre faisala goijjé de yíanor yó zana giyé. Ar bút híbar mare ziín niki bút goijjé 519 zon foijjonto iye bút diyé, tin zone kenkua goijjé, ar 19 zon foijjonto dormiyani tágonor baade zettót bút beci óiye, yián faisalar resolution pass gorí faijjé. Ar héndilla kemor mare Rohingya ókkolore hána finar modot goron, kessú resettlement program loiyóre European Unionor dec asé de inor mare foóñson, baade zaga de niki regional dec ókkol, Thailand, Malaysia asé de, ettúno resettlement program loiyóre European Unionor mare lizon, endilla hodún tará faisala European Parliamentor torfottún goijjé. Ar ehón yáni alluwe tabbo loiyóre kemor mare beca beci Rohingya ókkolottún endilla international media yáto local media ókkolor torfottún Rohingyar ziín niki kessú lekáfora goijjé de héndilla fuaindottún interview ókkol alok alok loiyé de héçe. Tará beca diya din nojuwan fuain buli hoi, lekáfora goijjé buli hoi, elómdar kuwala de itarattún interview loiyé de héçe, tará repatriation nosá, Bormar mare wafes zaito nosá, tará héndilla Europe decot, third country mare, tesara decot mare resettlement program loiyóre settle óibolla saá de yíanore hás goríyore beca diya din interview ókkol loiyé, itará boyan ókkol diyé. Eha ehón kemor mare beca beci endilla halot ókkol soler, ziín lekáfora goijjé itará añára bidecot zaiyóre foicá hamaiyum boi, Bormar mare zaibar acá nai, endilla hoiyóre. Beca diya iye nizor zominor uzu nosá, bidecor mare zaiyóre activist baade koumolla ham gorir, enkoi duan bañdíbolla buliyóre kucíc gorer. Fúañti fúañti kessú kessú ziínottún gorib gonda nizor zominor ador baade nizor koumolla ham goríbolla sar, itará be Arkanor mare zaiyóre ham goríbolla sar. Yiánor mare zibá niki kemor uggúa komiti banaiyé de híinor torfottún, zibá niki United Council of Rohang buli hoi, UCR zibá niki banaiyé, ibáre héndilla nojuwan fuain híine interview diyé de híinore kenkua goijjé ar condemn goijjé. Kiyólla hoilé ítara din kessú nojuwan ókkole héndilla interview diyé de híin ítarar moncá, ítarar faidalla buli goré de, kintu tará fura koumore represent nogoré. Zedún Rohingya refugee Bangladecot asé, ítarare represent nogoré. Tarár monor hotá, tarár moncá hotá ziín asé, iínore tará represent goré de endilla hoiyóre UCR or torfottún condemn gorí ekkán statement bair goijjé de yiánor yó dahá giyé. Baade zibá Bangladecor interim government Doctor Muhammad Yunusor hókumot asé, ibár torfottún Rohingyar mamalare duniyaiye forai felail de híinottún arekbar tham gorí di duniya thíyar nozoriya da yadgirir mare arekbar kamiyab goríyore aní faijje buli hoiyóre zibá niki interim government or torfottún hotá hoibar ejazot asé de Shofikul Alom hoó de ibár torfottún media ókkolore hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar din media ókkol asé, ítara sual goijjé de héçe Rohingyar maamalar babote goijjé mottor Bangladecor zibá interim government asé, ibáye Ruáingar maamalaré duniya thíyaiyé nozor de fán bicí mozbutir sáte mehénnot goijjé ar ahál dilor sáte mehénnot goijjé de yíanolla bóliyoré kamiyab óiye. Yar age Cék Hasinar hókumotor torfottún practically ham ókkol nogoríyoré híbar din niki anacin sinni asé, ibáre baráibolla hána finar modot ímikka félai din diya foré híin nodiyoré híbar zeb bóriyoré íinoré bisibólla kucíc goijjé de endilla hoiyóre yó hoiyé. Ar dhákottún zibá niki interim government asé, ibáye Ruáingar maamala hál goríbolla alok uggúa advisor hísabe Kholilur Rahmanoré mokoror goijjé, eén hoiyé. Ar iínor torfottún mehénnot gorónor zoriya e maamala yían duniyar muúntu arekbar uçí aiyóre cúndor goríyoré sáf sutura gorí soli aiyér buli hoiyóre Cofikul Alomor torfottún hoiyé de yíanor yó zana giyé. Kintu aijja 9 bosór foijjonto ói zargói de Ruáinga ókkol Bangladecót faraiyé de, ekzonor dár Ruáinga ókkol wafes zai nofaré. Bormar hókumote yó Arkanor maré larái solédde yíanolla wafes zai nofaré hénkor. Kintu Mog bagi yó ek dhákottú loibo hoór, ar ek dhákottú Bangali ókkol Bangladecót giyé goi, tarár decót tará foóñiccé goi, ítarar loi hotá hoónnan zorurot noó. Endilla hoóiyoré hoór ar fúañti fúañti endilla taráre loilé boóut dhila corot ókkol der kiyólla híinoré bodnam goríbolla tarár torfóttu hodún midiya banaiyé de, iín loiyoré dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorér. Aijja dá zibá DMG midiya asé, ítara Bangladecór hókumote humanitarian corridor rasta goríbou buli hoiyóre, ek dhákottú Mog bagir loi gom kuwalai, ar dhákottú Ruáingar átiyar dóijje de ítararé training di, átiyar ókkol diyoré Arkanor maré Mog bagir loi larái gorá der yían bola zuri Mog bagiroré saf donor zoriya bordaror halot ehón becá bicí gorom ói giyé goi. Ítara din bodin Bangladecór hókumotoré elzam lagaibólla buliyóre óiya no óiya nathok ókkol din bodin gorédde yíanor yó dahá za. Iín óilde Ruáingar hóbor. Yíantu dui ek din óiye de zibá niki Pakistanor furan Prime Minister Imran Khan hoóde ibá ziyól hánar maré endilla mori giyé goi, endilla hoiyóre duniyar muúntu endilla Afganistanor, Indiyar kessú news channel ókkolor maré hóbor ókkol duniya thíyar maré félonor baade fúañti fúañti Imran Khanor family ókkoló Imran Khan loi 3 háfta foijjonto óiye de aijjó dola ói nofaré de híanolla buliyóre, zibá niki Imran Khanor party Tehrike Insaf asé, ibár ziín niki zimmadar ókkol asé, ítara Imran Khan loiyóre dola óibolla hókumotoré ekkada demand goijjé, fúañti fúañti demonstration uggúa ziyólor muúntu goijjé, ar hítarar torfóttun hoódde añára Imran Khanor gar aramiyot asé né nái, iínor babote añára fikír gorír, ar hítarar family edda ziín lawyer ókkol asé, ítara 3 háfta foijjonto dola ói nofaré de yíanor maré bicí sintat así. Ar Imran Khan hoóde ibáre Ogostor 2023or maré endilla ziyólor maré golaiyóre 14 bosór foijjonto corruption chargeor maré ziyól maijjé, aró endilla 10, 12, 13 wan foijjonto case híbar hélaf bazaiyóre siyasoti halotottún, siyasoti duniyattún bair goríbolla buliyóre militaryr torfottún beca beci kucíc goijjé, kintu Imran Khanoré hédun case bazaileyó híba beggúnoré inkar gorér, sure sur gorér de yíanoré hók dahái de modde yíanolla buliyóre more edún zulum goríbolla kucíc gorér de. Ar zibá niki Imran Khanor Tehrike Insaf PTIr hotá hoibar ejazot asé de Zulfikar Bukhari zibá niki asé, ibár torfottún midiyaré hoódde honó ekzonó Imran Khan loiyóre Novemboror 4 tarík lotiyóre dola ói nofaré, ar honó ekkada reason kiyólla dola ói nofaré de inor babotiyó hókumotor torfottún noder. Ar zibá niki Imran Khan asé, ibár héçe Honóggua zaiyóre dola ói no fare, dabai ocót hondilla gorér no gorér, inor babote yó endilla Prime Minister age accíl de hísafe hé duruli izzot don sa, en hoiyóre yó hoiyé, ar híbar gar aram asé né nái, añára inor babote híbar halotor babote sintat así, ar híbar family yó hámaka joldittú joldi dola ói fare fán rasta gorí diya foribó, endilla hoiyé. Ar ziín niki ehón Emran Khan hoóde íba hoçé hoódde óite gile, ziín Emran Khanor family asé ar party member ókkol asé de ítara ziyán niki ziyól asé Rawalpindi mare, yíanor baár dhake zaiyóre endilla uggúa demonstration goijjé, demonstration goijjé de héçe becá beci manúic ókkol fulice dóijje, ar fulice yó hámla gorónor zoriya becá beci manúic ókkol nuksan ó óiye de yíanor yó dahá giyé. Ar endilla partyr torfóttun, PTI partyr torfóttun uggúa delegation ziyól hánar mare dola óibolla buliyóre zailé yó ziín zimmadar ókkol ziyólor asé, ítara dola óibolla ejazot no de. Ar ziín ziyólor kanun asé híin mutabek baáttun honó ekzon zaiyóre yáto egana guccí zaiyóre háftar mare ekbar óile dola óibar kanun asé. Ar ziín ziyólor kanunor zimmadar ókkol asé, ítara héndilla dola óibolla mouka no de ar inkar gorér. Ar híanolla buliyóre baáror manúic dola ói no farer. Ar diba Emran Khan ehón 73 bosór boc óiye, ar híba uggúa dhoóñr international cricket kéloiya, ar beci mozbut kéloiya, ar uggúa sóiyi dindar manúic, ar hókkor uore tíyai asé, ar zatiyotir uore hotá hoóde yíanolla buliyóre, ziín niki sur ókkol asé, ítarar héndilla bát mori zaibo buliyóre íbare golaijje hoódde yíanor yó zana giyé. Ar Pakistanor zibá interior minister asé, ítarar torfóttun inor babote honó hotá duniyar midiyare yó juab no der. Kintu ziín niki ziyólor zimmadar ókkol asé, hítara duniyar muúntu hoói aiyédde Emran Khanor gar aramiyot bála asé, ar tuáñra beggúnottú honó sinta gorá no foribó. Ar híbare endilla high security ziyólor mare yó leigiyé de nái, age lóti ziyánot accíl yíanor mare asé, ar híba endilla bála dabai ocót far. Héen hoiyóre midiya ókkolóre hoódde yíanor yó dahá za. Kiyólla hoilé zibá niki Asif Munir asé, senior general, íte yar age defence ministry dá zimmadari no accíl, bos bana meçittún ziín lorair fous ókkol asé, inor accíl de, ehón navy, baade air force, baade meçir fous ziín niki asé, iín beggúninor zimmadar ar hítar kélaf Pakistanor kanun mutabek honó hotá hosúri goillé yó sáza di no faribó, kes solai no faribó, zetodin foijjonto íte zane baki asé. Endilla automatic power diyé de yíanolla buliyóre, endilla Emran Khanore añzai felaité endilla deri no laibó, endilla hoiyóre yó duniyar midiya ókkole hoódde yíanor yó dahá za. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre becá beci cukuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báir hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.